cia magazeti kurwa Kenya wika chinse chaisiko bunakoretwo asuri na KISII FM. Mutegenye ukianda mwaka w'ekirwere mirongo ebere na ibere. Good morning my brother. Good morning. Uyatore umerege gasembeo kabisa kwa bako kwane mbwate gazeti ya Taifa leo page ntangani Ruto Abomoa bajeti ya Uhuru. Bajeti umaiteko soka mutinyu gatana limo bone yasogete mutinyu gatana limo umwaka uyu oyo nyesogati no murayo rwa bisimu ske Uhuru Migai Kenyatta ase Ruto atebirenge budget yeyo murayo bono igabano muske William Ruto atebire budget yeyo nigo ere yokogosa ase ekare kurigerirwa nigo asabire shilingi chi billion chi misato kurusigwa kurwa se budget ye because budget ye karo kurigereria chibesa serikali yense ya Kenya gusangelia bango ego sangelia 2.1 trillion kare gusangelia 2.1 trillion igo nigo yali konye betelia ne budget ya soka ya 3.2 trillion igo ekonye betelia ense ya Kenya gusaba chi billion chi mikianda inde goisania budget ye igo budget ye ne budget ya madeni asebano mu rai wense muske William Ruto atebete chi billion chi isato chirana chua ebintu gete bikebike we can do out without ebintu gete bikebike ebiekerengo bie shingi chi million chi misato asate betenga chibese chirana chua nabo igo nigatebete bono ekiombekeria kia NSSF ni okonyoranga kiromo kolimere mu bwa serikali usuli ukona chubwate okolimere mu nachwa chibese jiria arachikonyora sensemo yobogotwekero miaka yaikire ni okonyora chire chingi chimi ibere asate birenga chibese chyo na chiko chimenta kurwa 200 elinde chichikonyara gukora gasi nkenkenke ime ya serikali yense ya Kenya ngaseti mbwate asa kwa kwane umwanchi umotegereri nigere ngaseti ya The Daily Nation tariki 30 mutinyu kianda umwaka yo 2022 litkulia ijuma headline nigo tebanga Ruto issues 300 billion spending cuts order ine story igwa kwanira boy nere mulikere gaiga senga seti ya The Daily Nation aso kuna chowechi bese 300 billion kora chikolenga sana chi wizara expenditure chi ministry au wikira nimero bili au foreign trips n'ibintu binga bune ebyo nakiyo murai wense somugano yimulikera page ya kanaru etoko chikanga ekunere wizara yeke gancha ya serikali national treasury bachikuringori engane yasobo ime bakubwatara namune wizara rinde kwene kinga chibese chibachina chire rinde chinyare gokonya bakenya mwacho moteri no mugano murekera page ya kane inyoranga yani gakwane twekero murai wense ya Kenya muske Dr. William Ruto arenge gukwanira chibunge chonsibere joint sitting ebunge nene nabo igone bunge ye Senate litskurigoro abwa sebo igabeta se nkwana ya yaso mugano yimurekera page ya kane gotebanga na chiko koboko ukwiraniwa kwa CDF kiganje kiria ya CDF kyari gokonya bajube binyoranga abantu batete ko chikokanya korra gusena kibaho chikukira nigenteke because a Supreme Court ya tabetenga this thing was unconstitutional from the beginning yenteke nkiria asiri chiko lakini murai wense na tabetenga na chikukirania uchiya sababunge gati bintu binde binge abeto kukwana litikuligo rumugano mulikira page ya kane alright page ya kabere ababunge bo mu bwazimio nigo bamugikiri murai bwense muske William Ruto litkoliye goro muna gwate balenga se gokwandra egekaro gya joint ari gokwanda ababunge be Senate na babunge be chi constituency ose abajumbe mo jumbe bwa ugunja opio wandai niga tebirenga ase speech ya yakwanete William Ruto takwanete kende kyonsigoro yobukurumi bono bobo etenjera arachikurwa ne bukurumi because bukurumi nabwo bwabeire egento kiaberege kungusa serikali yense ya Kenya maiga ase gotebekana chi shilingi chi million ibere nkonyoro chigosira ekera lituko bono ngane ye bagotebanga rende ngakyuta kwanete igoro bukurumi igo it means ngo bukurumi obano kwa serikali mbochikogendera
Okay. Muganura sepechi akabira somo nyagitari yo mo ba focus mu nyagitari yo mo gaiga maino lakini utali kuigwa. Ubwato bole mabu kuigwa. Yes. Lakini okole mireme mia sana ya maino is a dentist. Muganura very interesting ya sepechi akabira senga sete ya the Daily Nation. Epeji agata onolimo nemolekereto muganonga na kiekero muraibense ya Kenya Muske William Ruto igeta sama gacho ye bunge ngana ki ebiorokererio byechinguru cie serikali byabete bikorolekana aroro ekerabe tugocha abwase gotebanga bagotebanga entonge statement ni nataka ngosomera iga tiba zeri njenye ikere bwango ga Igaiga. With Kenya Air Force Commander Major General John Omenda in tow, the Commander-in-Chief, or your President, maintained a clenched fist all through. Igari gete chinguni all through. Kuoro ky'Ubugambi. Ishara y'Ubugambi. Ne chinguru. Nenjira wanajeshi bazete bagoterenaria ne chiparade kino cyabete chikokolekana ali kuoro kichinguru because enero yalenge god of honor ntanga ni kurwabo muraiwense ko inspect it koligoro sikali ebunge nenense ya Kenya. Etali kwebwa barase page ya kabere. Umurai bwense Muske William Ruto na ndit koligoro na igete ase bunge nene. Kolengana buna ere naro konye abasabi bagocha bane batatu litkoligoro nigo abasabi baikaranete ase bunge ajite na gwetania abasabi 10 abu bachagete na masabo kiroyo marengo saba masaba ase muteneri wekanisa ya SK osomo bishop wekanisa ya SK Jackson Olisapita asabete gwetani chite kainye yes aire teka go sawa na boigo asensemo ye dini ya Islam Sheikh Hassan Sukavan nera ro tenere te ire chi aisatu asensemo ya masawa inde tiko so asa masawa mo no lakini mosuko ni mbolinga ugo sawa kubete kuligwe berengere biane tindo cyose ngo takeri kuliko kozo gusaba nege ntoge kuro ime yago tinda itosomo no twende debate yaiga tukiriri tukulia lakini ndende njira yo rali kama saba direct communication nyasaye ina bengo mwa Kenya haifai kabisa ya tura tigera anyway asenge karokia kole kanda se bunge nenense ya Kenya litkuligoro umunachibi n'umukuru mukwanire David Maraga nachete akayikirana nera sebi karobiria no alenga se public gallery ategerete ngana ki merobeli yagenderete gali ya ase bunge right of late uchakire korokana sana ase function che serikali kabisa chi president bonega William Ruto inyorange kiraba judge baba bago basoni gali ase state house no alenge mo chibi no mukuru David Maraga itkolegoro no alenge gali ase National Assembly lakini akaro koligele chinga kijia siasa alinyamaza kabisa kuonekana na anaonekana chete mutimuko hatukumuona kabisa akusungumza hata neno moja timini zinga korokana kuwa gentonkero anyway tungoja tu muganura sebeche gatano gatatungana kibono aba wakili wa Abomoa Azimio la Umoja barusiri bada mamocho okona cha gwekigambiro gya Supreme Court gutugutirariki nakonya babekira sike gambiro elinde kwa melio bochori wa William Ruto buno murai wense number 1 bagotebanga Supreme Court iga yatuguterete yale obusaidi kurwa sekiombe gya DCI bwarenge korokinga abantu mbale bejinse chisi ko ba infiltrated yani basoete batanjiri as system eri ya manage elections number 2 ebagotebanga ekigambiro gya yatuguterete yale they ignored inga oroboti kurwase registrar ya judiciary kolengana no roboti rolirwa IBC servers nchi abete tempered with number 3 bagotebanga Supreme Court iga ya tuguterete yale obusaidi babwatenga chief form njire chiyabulete karoba igolete chisanduki chiria sebitu bibiri byabete ordering abinyale ko igorwe box chiria chiform jiri cyarenge missing echi achite ko number 4 bagoteba iganga Supreme Court ga ya iginoete argument babwate ngo goterenigwa ko bochori bo governor nyora se county ya
ya Kakamega na Mombasa ngia changie ta se tana utikuire na nsekero ekoroka nanga chinse michirenge chingome chiazimio number 5 bako tebakiganga eke ombege sorry eke gambero ya tuguterete yale obosaidi babwate ngokungusana na kuli commissioners babwate ba IBC before elections results jiraba declared ngango changia kiarenge sana usengia changiete sana igoro ya results chabete announced so mbaga ndate bado criticize the ruling area ekigambiro ya Supreme Court kiarwe tumugano inora se page ya 5 gato in full detail right ngana kiba kwagio ase page ya 3 balia bantu batugete chisese kageta bantu abana bangi batugete chisese nkasense mo yo kulenda muchi niko babuligwe ekwene kinga chisese chiri cyabo cyabetero kisindani linde nchinyara kwambukeria abantu amarwire maito burwire bwesese macanie korome muliko bwena onye rabies ya onye tebetiri sindani muchano mona nabogotoka baada se page ya 3 umona chebina na legaiga wikambero ekemo ime ye county ya Siaya umanyeka ino na Jared Sani Nyangena obutetu emero mu mwaka bw'ikiro 2012 ase okogikeligwa gusokagerwa gutumeka chinguru koura omongwano yomo shilingi chiri bwi 10 nabo gesimya yekerengo shilingi chiri bwi 5 nigo bado konyora achetaka akabeke appeal lakini appeal ya tuteretwale aseko tebekananga imbuchia enji tiko chenji no nyamaga yoko butwemeremo ndake tiko chenji chimbu niga rokano koba omonto tabuati amasikani amanesana mamincha n'abajaji muganura sepeje kumingana kie vaccine entangani ya COVID-19 korosi wa soro gongurwa Africa era chiko kolemeremo ekake myaka iberero bosikuru bono at the same time omokonyi bo murai wense ya Kenya murokeri gadi gashawa bone gani gate birenga bali bonse barachiko meremo yo ambassador egento barachiko kolege number 1 no korosi market ase jinze chibaho kolemeremo nye kogo sinywa uyaneka nuko anola ze veje kumya ze gazeti kionaro cha abantu bakogikelia gashagwa ebatenga gashagwa mukonyi bu murai bwense moske rigadi gashagwa agochiosona na mono na nonyana bakoli emerimo ose enjira ya yagukwana taramanya saka ni irigukwana na asata ke irigukwana I think na take ko ba guided not even guided kira barai generally no na bagabana murabona babere tusone ni babere settled nkwirubale Kenya School of Government kufundisha no nyene nchira wapia because bona eno murai there is a lot into your physical appearance kero wacha no embosi bwabantu nebintu gukwana sometimes you need to weigh ebintu na kyo gukwana generally because you are a leader you are not anymore a politician you so gerete galigoro yeah onye kwarura no ino mu governor ito we county ya KISII siku hizi ameanza kuvaa suti sana yuko sawa suti kabisa na tai anapiga ili kale jeans tu na sport shoe na t-shirt hivi ndo anarusha mateke kidogo eso de mateke ko razete omochani urte tege na bego tanduka agire gagi yeah so regarding gashawa mo ko yo murai bwense ata kere ko yabono bere deputy president should anything god forbid happen to the president should anything happen to the president becomes the president exactly yes that's how powerful that office is all right ase page ya 4 aba subati balia egotebekana mwaka buchirubire na isano na ibere ko mwaka buchirubire na isano isato chingaki chisegi cyene getugumengense ya Kenya maga yobo cholyo banne bagakirwa babete bagotibongwa maga yoko sangireria bo site bwabo na ko company yemo tenete DNA korwa ense ya South Korea ense ya South Korea kabwata samples echo egachire kuchiga chensegete because ya roche imense ya Kenya ga na buchira be tampered with nigo maga sample echo ugosira niko bono abasubati abagani ense ya Korea kubakana na chibe serenga batete bakano batete at least kero montaka no shilingi 1 million emeronge bere na isano ikiani go bagotebanga company niko yabagoseire mono batachi konyara obwene bwabo niko baroche bakonyora 25 million Kenya shillings at least abo chikonyara kobaleri yake Mwaganondora sebeche 12 gegase kubwatakana no gukwa kumwakiri oria Paul Gisheru uyikonyo ubwatiraniri aseki na aseki kambero ya ICC
ase gotebekana ng'ani garenge omostari obosio asoko baamaki aba birori barenge gochi testify ase abasaiti. Yes, abasaiti ase kina kia mugwatanetie morayo bono William Ruto ase kamero gia ICC. Kubwatekana no kukwaya senjere botutukano bono postmortem nere yagwente gokorekana litkuri igoro ilinde kumanyanga nkikirire to kukwaya because bagoteba korengana ne family yaye bagoteba giganga taruwa liteburire bonde bwonsi. Obo so botutukano bogendete kwene kigusana bono mamu mwabo mongwano yo igatebetenga njirete iyo postmortem yego korwa unless abana baye bonsi bachire. Abana baye oyo monero le Kenya babere bali iskoyense ya Kenya. So gwikabaga nyubache alafu postmortem imanya gokorwa ilinde kwene kinganki keire to gukwaye kumungwano yo igento kigendete koleta liberera sana in fact no naso mutandao ngaiga people are saying a lot of things you know mugano ora sepije kumira kabira senga city ya the Daily Nation mwancho motegereri right tigabo igo mulikire mugano mulikire ga asenga city yiga gatigati yenga city ye pull out nere kurukunga DN2 rero bakwanirete ga igoro nga the great disappointment asenaro bagotebaga iganga volunteer igasiyo go volunteer to basakuraranye chaya igasiyo kwerwa aha to basakuraranye chaya in fact you can need to say it on, on record do you know Jacob no need to truth be told yes I remember Kerotu ajitega KISII FM we didn't just come na gochaka go yeah true ko anie bintu ekero kwanyorere opportunity yo volunteer in an office asobwate training irrelevant ne office yo just take it trust you me not even great managers of serious corporations and companies rero were volunteers at one point the goodness you go volunteer number 1 konyororo experience number 2 ngo create network y'abantu bari relevant barago konyore gasi gwango when you are still volunteering there and number 3 it is easy for you con skills tia unobomanyibu abo bwate relevant umuntu abara chago pochi ko rabugetenga oli kiro kwa kanuole tama itinga you are volunteering but as singing your skills tia chikorrekana then you get a job so quickly to basa ku despise na kobeko mushahara bosio ekero kurigie gas kwanyorira gantu ngakara aterege utona kurigie linga na kiogenda to kuri some of the things na bora nyoro te bigunga you are volunteering kumbe ne interview agenda to korera na ngwano akiogoleria omanya konyore gas bana so korona ntebetie naende kero kwirwo bono gukore gas iyo unafanya bila malipo kwirwo ukora utarigwa kanwa igasi yenye kore buno muntu ori ogendete konyoro mushara ete tokanga bono gwa ngane sengenjo iruete bono gukora tu nga hina ninkora igantakanwa igasinya kore perfectly okwego mushara so that values chiago chirorokane na profession yago professionalism erorokane kabisa such that none kerora abatebinga ya bono intagete koenda bago sinyuna kibago kora because very instrumental mbagwanja hiyo nao nakubaliana kabisa asante kabisa ase page ya kane abamenyi borongorwa Mount Kenya nigo bono bamugikeirie omurayi bwense asugotekerania amagani abo no koigwana kwabo bona baigwananete igoro ya ogochia kwa abasubati emeremo yobo waziri ase chi ministry ya meronge bere na ibere nigo barabwo berengere byao byaenge nga abasubati kominemo bari konyore gasi lakini nende etekiti konyarekana mbire robali siasa maede siasa Jacob yes siasa people can say anything page ya gatano omugabana bwe county ya Kakamega Fernandez Baraza no mokonyo Ayub Sabula barokande bago chikoigwana because egotebekana nga maega yobocholi gokorekana na Baraza koraligwa buno mu governor na Ayub buno mu konyo nigo sia nigo atarachorwa useba atarachorwa bonsi ebirengere byabo obaigwana netenga serikali ya Kakamega bali konyaka gatigati 50-50 asensemo think ya let debate sana akiri bone gotebekana nga baigwana ndire gokoremera maso bwamo asa abantu babwato balema mbali bagendete kolera
barne page ya gatano bagendete kuliranga ase chi post mbalimbali chi groups mbalimbali departments mbalimbali nominations mbalimbali rao ndiye mbaligere iri buya batacheyirenza sana walelete sana anyway a back page ne bwate mbwano kwiga kurwa se ekombekeria NSSF mweka goteba gali tangani mwancho motegereri na kiwe serikali tegete bono gochikomenta chibese chiri abantu bago contribute uchiase kiganche kigakia NSSF National Social Security Fund. Yes. Nabo igo ebyasara mitangazira senga setiye chi advertising features njide chikolete kurwa se corporations au chi serikali nabo igo obituaries nchira ronyora ngalero nitulia Friday abantu nabange sana bako eniwa matangasa mange sana bekirega igatimanye tibono goseno bwatekende gostoso asedondo kiagera chigo soringo torete roli baadaye chigo sotura chikoleta baadaye asensemo ya dondo leo tunaenda wapi bwana? Leo tunatoka hapa tunaenda Kadwana county ya Tharaka Nithi. Tharaka Nithi yo maete ne county eragendere kutigara history. Yes, especially in 2007 2008. Yes. Chikule chiachete chikachenjikeregeto chiachete limo aye tigadada nohonda erage karongu koyunga Tharaka Nithi county imanye tenga chikurango chachire mvura leo nongo ikoira sensemo ya dondo sensemo ya dondo musacho yo mumwana boda boda manye te aba sacha ba boda boda osaba ngona bakora boda boda ngokora bale gasi nene sana. Yes. Yobo sombi barabungo sowa bali nonya sega ali tali gosoa bono umusacho yo okora boda boda akaimukyo musubati munyakieni sana kamwe mukinere mwanya bantu customer nere mwanya bantu akamote chialero chiro chikaratiga chiro narurisa taka tigango konye kia baba akiri no nako konye kia baba amaisa atungire kuligereria omoyo gatungu gwancha na gwanchire kia baba na gwanchire muzwati lyo komotebi mbia mono litangani asoko nesta taka elia kabere mbia mono asoko nganja lakini ndende lia gatatu nje nimbwate musacha mbwato musacha teko nyarekana musacha olia tachi gwancha akagendera como bwati aseke gatambe nonyene kerengaki umusubati ya mukanitie lakini musubati olende sengencho oyamoete sataka akarata kumuchange kobe customer akarono muntu muya akagandira koba okomoira from point A to point B mwakira ndusi asegete ngira asegete mwana boda boda yakaranga ya musubati oyo nonyo nkaniri kagendete kontebi mokobe it means nga enenjere liba akora kano chagwanja akagendera sana komusesia oiko musubati oyo yakarosa muswati yakabeteli agate yo musacho mude yaya mungwana aregana mukandi tariko igwa ngakitokora musacha gatebone gentokora inumirana ngiche ngo chalende tingu mukani okora mungwana boda boda na maitu musacha pu muswati oyo bono limo musacha oli boda boda komote yende madam ntukora asibe echae bono maragoba imanya gukoira koranga kambe gakoreki karolire musubati komante yaina shida bakoenda kubakonya gusibe cha elia musacho lia gataka kumuikange mono eli etali ya kawaida obuye osobobe enjere lia tete kumuikange mono eli etali ya kawaida musacho lia omanyeno mukungu agacha akaoroka kurumata embero mungwano ya minyogete ngwete aminyogeta asogete embero anda ageta chikoni agasoa machi okuruga ari kirigoro amacha alitanya igwetia gasoka sasa okereta kaenda gachirani litoka mbia kaenda kabisa musacha no musubati bagatigara bago seka atendeka mangana tu akoli anyway tiangu anige ntoke mo naye Yakubu yes obwanchani nige ntokere very funny obwanchani nige ntokere very funny be careful how you handle it. Yeah, kabe maisona kiyoko handle obwanchani. Monjo ne ntokere very funny.
Jackson Mandago mugavana wika former governor ya Uasin Gishu bono mo senator yeah entokera kwanete gore ya siasa kikukwano everywhere nga usiweke siasa kwa roho usiweke siasa kwa roho bwana na injenta kitego advice y'abantu asense yayikirire binte binge byabere bigukwanwa nkobora semese yamagana mayenko rore migano tokonyora abantu inchira bagwita abandi bakonyuki sumo abandi bakongenta abantu ninasema pia asense yayikire bono iga be careful asokobe kubwanja rigere rara be kubwanja ase nkoromono ase yayikire ense yabono iga it is a bitter truth abunekene neba your wife weka 90 komie jikale gachera ora weka 100 especially if you are not married actually the abononke weke clear if you are not in marriage if you are not in marriage to rabo muango kora weka ubwanchani womusubati yo wanjire gosubu musaje yo wanjire azenkoro it is appointment yeche gugwate kenkoro my friend ambulance zokoliye goire my friend yegitari disappointments are there. Look at what is happening in the society. Unless, my friend, you are very sure that this is your person. You've committed yourselves. But before that, they go wanjani bwana elsewhere. Siya kongu sana. Korea kama nyinga. Ngora. Ando nyokotete komanyabia. Woli no Charles nyaguwa ko moteli. Ogotera kwa kerubo achiete ngumbu. Enjera nyaguwa kama someti gatumike nibo ya yonsi. Gagoika litukolia graduation agategukerubo chire no mungao. Akumetisa ageteze agachugotoka nyagitari. Kagete kwikirabwo yenkole pamwe amanyinga ngora igetabwa etabwa tumuchano de bwensi kagete chinza chia keire tia tukorega sirit kolia rero mwancho motegereri goikera aigano tugukura semo gazeti ndo chega iga chitageka isano na ibere chitagatikirage chinza ibere chiabono mambia tugwakera ngambia mono asinginjo konyechora enka yomugusi egeta senige gukina sombwangu mono rwa gusi nabago to kumwakira motegari ngambia mono asinginjo konyechora enka yomugusi nabali bonsi bakwera chinza chiabo gutagende gasikora atigara magazeti kuna bono Dr. Felix yagontenga lero arona ate batiganda nyorwa keiga asante sana Dr. Felix ndaligeli chigazeti chiga amona abange manye tutanya ali gukwana bakanyerete chigazeti bamanyeko so emirimo yabo yelitukulia lero sayo amona yange amange nyore gazeti ya Taifa Leo umanyi bwikiranu enyore gazeti ya The Daily Nation litukulia lero Friday bwe manya manga mulikera senga gazeti yelitukulia lero mbiya mono asante sana. Ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero ayo narairo borito asa magazeti aseritukoria rero